Pai jam bara ajo urang ko tunggu ko. Lah tagak lo matoari di ateh kapalo si Zul lah. Jadi, ambo sabagai siswa seni, Pak, nio maajukan surek untuak parjalanan ka Riau. Di umua yang sagiko ko, lah sapatuiknyo awak-awak ko mancari pangalaman. Ndak ka manyipak-nyipak bola karajo awak tu. Parhatian kawan-kawan, ado nan ikuik kami pai tur ka Riau ndak? Pai mancaliak festival seni Indonesia, Wak. Sagalo macam seni ado di situ. Baa, ado nan ikuik ndak? Bilo tu, cubo pai, den nio lo lah. Rencana pai bisuak, naik sepeda. Daripado naik sepeda jauah-jauah ngan batih, rancak lah lalok di rumah lai gadang badan. Salamo di parjalanan beko, awak jan mamantiangan diri surang-surang. Awak pai basamo-samo. Susah sanang, wak adok-i samo-samo. Baa nyo, Zul? Zul? Capeklah, lamo na utang, barangkek lai.